Bwsa hormani, nwng bwsa hormani GB o. Oboni porjonto nwng khai saida mansa. Ei namkha, tamo khe nwng ano mising ma pore khe tamo nukha hingsa nangkha. Abo nwng jebabe sabono khe ukulok nukha, sabono khe sajak nukha, je bo jaga twi tong phano saida man. Sari, wngya khe ba Tiger, wngya khe Sobin, wngya khe Tiger, wngya khe Sobin. Nono mukti ri mannai. Nono ang kunu Tiger, Tiger no mukti ri mano hinba phone khai da, Tiger no mukti ri mano hinba phone khai. Nini bwsa bui bai twlangjak phuru, aphuru Tiger to tong, Sobin to tong. Bihasa nwng aswk bwrwi, o Nirupama bai rwktharjak tong phuru kai, aphuru kai, o wngko Sibanjali to tong. Sibanjali to tong. Hejamar rega nini rwktharwi tong phuru kai. Ha? Ang thana o kagoj o twlang phai bwkha Sibanjali to tong. Nwng ei thar thar kok ta twlang tabuk se. Nwng jibon to twlang kha, nwng jibon to twlang kha. Nwng ani bwsani kok ta sade. Nwng bwsa hormani, nwng bwsa hormani GB o. Oboni porjonto nwng khai saida mansa. Ei, sore bacha nwng bwsa. Sore bacha nwng ani kok ta sade, jotto no tongo nwng saida man. E sabo proman tong. Tamo proman tong? Proman kwrwi. Proman tong. Proman kwrwi. Proman kwrwi sang bai khe wngko ne Mohanpurni thana o ma phai. E sabo proman tong. Gari o ang kasawi a bwrwi rok ano tamo sa. Sa sabono nang na kok rok. Hello. Hello. Mwnai sani Facebook je message khaima se sisin ka. Tabo je nwng o photo sabo bo khe? Obo hwnkhe kaisa Tipra Mothani leader hinwi sao ta ano. Mane bora nono chopra hinwi sa? Ang to puila o saimanya siniya dara bo tamo khai tong, tamo wngwi tong. Ulo bo sai khwna rikha hwnkhe o sir sai khwna rikha ang saimankha ta. Hwnkhe bono sir hwnwi chakri ni bagwi tena? Hwnkhe aboni bagwino dara bo kwbangmano borokno omo hai khe rina hwnwi uansugwi samung sitra rok khaiwi omo hai khe rina hwnwi ang uansugwi bo bai kok saliya wng thangkha ta, hwnkhe tabuk khe ano kok saya malaya hwnkhe photo viral khai rinai omo hai khainai nono nwng sabono case rinai ridi. Sabono recall painani rokno omo hai khe kwbangmano ano SMS rok khai tongkha. Kok saka nono ang kok rok. Tamo nwng ani bwsani kokno kok sana nang tongkha. Kintu nwng khwnadi, nwng aswk jaga ta thangkudi. Tamo ang kunu jaga thaya, ang norokno jaga o tuna khwnaio. Nwng kintu o jaga ta thangkudi. President nono amtwi hin sao. Nwng president. President nono amtwi hin sa, president ano miya sao sara 8ta o ta po ani oro tongo. President sao nwng khwna phaidi, ang bolo komti saklai nai toni twi phaidi. Nwng tini sabung butharwi toni no twi tongo. Tini saklaini nwng saiman tongo. Toni oboni bagwi sata yakung phan kwlai ang tini tongwi mano tobo ang phaimiya hinwi. Tamo, tamo karon nwng obo tamo karon? Tamo karon nwng obo ekta committee no, ekta committee no koi bill pass khai no ta saklai nini bukhukni dam kwrwi da? Nini bukhukni dam kwrwi da? Ha? Nwng niji microphone romwi nwng niji saklai bwla sa dino? Ha? Bukhukni dam kwrwi da? Nwng aro sori ba. Kubui o tongo, ang amtwi nongni third class, amtwi nang nungya jaga tongya. Nwng atha patha lama ta sadi. Tongya ni to chwng saimai tongkha ble norok. Ayang line romwi tongkha. Ang kono line romwi ang o borok no kichu serious khe maya borok ano phaiwi saka twlangkha nono aswk rikha nwng nijin sao president ro tei nwng president ro tei wngkha president ro ei nwng president ro twlangdi hinwi. Ei sore bachcha nono tongnai nwng ano je sai khe. Tamni nwng amtwi rok wngsa. Tamo nwng amtwi hwno. Ake sabno, sabno rwkhaile bolo komti, sabno rwkhaile norok santi mano da. Are ani bipode apode sabo tong kwrwi, je bipodo bwsano bono borok. Saimaka nini bipodo bwsano bono borok sa. O nwng tamo Nirmalo siniliya. Tamo Nirmalo, Nirmalo ang tamni sini sa bini pod jaga bo tong tong kha ang bai Nirmalo sini. Nirmalo to bo ano bai hini si sini kha. Bo bai hini si sini kha. Bai. Bai hini si sini kha hino. Nwng village committee chairman sai tongo nwng musuk sui chungo. Ai watha jang aisa nwng bara dara approval khai ri sui. Oi noti, noti pute noti. Nwng bai chairman sai tong. Khnai jaga de. Kono dorkar nei, nini ang to chairman khai tongnani. Suorer bachcha, no sab degi aro chairman chanani. Ai musuk ang aro chairman chana hinwi sai to. O musuk, swi bwswlwi, nwng sab sari kheno no. Ang da sari muchung sai tongo jaga chairman, twlang kheno nini chairman rok swbai de. Swbai ridi, rubi tisa wngko ponche, swbai ridi nini himo da to. Himo tongo swbai ridi kheno thani. Suorer bachcha. Himo da tong nini, ponche swbai nini. Wah. Nwng proman ma rwnai. Tamni proman nini tamni. Samani, samani, nwng proman manai. Akon tamni proman rina sadi. Proman ma rwnai. Tamni, tamni. Nwng thikla tongmani, nwng thikla tongmani proman da rinai. Nwng manai. Na, recording, recording khaijak proman da nai. Tam proman nai. Nwng tini se ridi. To to, recording khaijak. Buma da. Nwng se khai ble, ridi. Ogwi ta thangdi. Lai thangmani. Sabo pok, sabo pok, hanai klai chinda da khaikhe ne, hanai khai chinda da khaikhe. Din. Bwswk din, bwswk din, nokni swtwi khi porjonto hubui phaikha, norok ha da si hino. Ha, Sibanjoli da nini swtwi khi da. Ha? Nwng buphuru simi omo hai khe ano thwngwi phaimani, nwng bai thwngjaknai. Phutla da ang thwngjaknani. Phutla da hino. Nwng bai khe kisa phano imang koino uansuk liya. Nwng bo uansuk, nwng bo uansuk. Bo uansuk. Sibanjoli bahamjwkno chakiri rina himla sa nwng. Rinai. Tam riya na sa nwng. Aro mani bo sipak bo man, abo bo mano khe nwng rinai. Mannai manthung. Nini uansukma se abo. Hai. Nwng sai tongo hwnkhe bono khe rinai hinwi ridi. Simo tongkhe ridi. Nwng simo tongkhe ridi. Koi bai Bijoy Rangkhol thangani birodhi. Ang nini birodhi, bini birodhi hinwi kuno Bijoy Rangkhol thangya, borok ni sindi. Kok sai khe sai man recording khaijak Bijoy Rangkhol. Bijoy Rangkhol recording khaijak, Bijoy Rangkhol. Kom saka se. Nwnglai. Bijoy Rangkhol oro kok samani chaya tongkha hwnkhe ang kiriya. Bijoy Rangkhol no swngdi, recording khaijak kari di, phunuk di. Ang jodi no aswk no sai tongma khe recording khaijak phunuk di sadi. Bijoy Rangkhol thangma swkakle, bo chini super, bo chini boss. Nwng sao Bijoy Rangkhol sara, mane nwng miya nwng ani oro borok phai thangjak. Tini mane 27 tarik asugwi pailai sinai. Gangna thanglai khe salai liya. Bijoy Rangkhol kuno din tini sao. Ang bo saisi miya ble ani nogo phele mani. Nwng khe sao toni no rom toni. Bijoy Rangkhol koi bar phone khaikha ano, wngkha o, Jirania bologo thangphuru porjonto ang Agartala thangnai. Norok phaikha tong, hinwi ano phaidi phaidi hinwi phone khaikha. Ang saichung da hinwi Bubagra phano saimiya, o elakani jona protinidhi tongo. Runal, hamtung hamyatung bo August mas ni 8 tarigo phaijak chini dolo. MLA Rabindra Debbarma no bachwi kuno block committee bo wngmaya, kuno kisu khaimaya. Are norok aswk si wngwi tong kha khe norok teibo swkangno achugwi norok decision nawi akoi borokno twi tonnai borok tonnai ble. Norok aro achuklai khe no tak sak kwbangno achuklai khe abono. Bongni logi logi gari reserve khai thang tong. Tamo thayang na sa. Tamo thayang na no. Tamo nong dui number, norok dui number khai tong kha, ang dui number da khai tong nai ne. Ha? Chwng dui number khaiya. Dui number khaiya, bwswk dui number. Nwng tini, nwng tini dui number khai twi tongo nwng. Saijama? Dui number twi tongo.